Mwanjwa omurigalia abaibori abo igabare abaibori n'abanyakinyoro abo igabare abaibori b'esukuru ya Kiabira egotoka ase ward ya Omwagamo bunge ya North Mugirango rituko ria rero nigo banyaraka bagwesokia nagoborio kugusana na kuri ase sukuru yo kunyaraka gokoera anne mono igoro yo kubwagachi bw'eklasi ya kemo okugusana kokoene kigwa egati yabo amo no MCA bw'echinsamecho nagotumanya muri gitofati ka Disemba. Abanyakenyoro abo boigo bare abaibori ase sukuru y'oboroso ya Kiabira egotoka ewodi ya Omwagamo bunge ya North Mugirango county ya Nyamira besokirie na korokia ogutagokiwa kwabo komo MCA bwe wodi eyo Omoske Julius Nyangana yokoimokia egetambukiro na kugania butagora ekerasi ketaroisire buya ase birengo ebyo biganirie ase sukuru eyo namangana agokorwa na yige kanisa klasi ngerari kiagache tukare karo mu isimi gwito Nyangana arengeri ari kurukwa mu MCA nari kiagache kiabeire kiachire giatagokire twachira obisi twamwere sire no enere gweka tokonye utugusiri klasi keria abana ngo kumya bari obaira atari gukerusi nigo boigo bakomochia omo MCA oyoiga asugutabwatirania oboteneneri bw'esukuru erio chinchira chonsi kubwatigwa erio ekerasi ekyo kemanye gutagurwa gachite tukurangiria muntu togochigocha tokonyara bantu kera bari kubarushi ororo tukurangiria PA yaye gocha ngakita tutumire ndo gutagura nyumba tamaiti bantu nonye no mwarimu atamaiti tukakira mwarimu amanene tukomugori ngakiyale umwarimu kana tamaiti mangana nyumba muna yari gutagura ngahirende ngakimogo kore gasi yo gutagura nyumba bo ikabana kurungoro inkyusa mutwerese ngakimo gutagura nyumba bagaje twakori Nyangana gacha akasaba mabira chinuko kwabwera contractor yakano yana ne class ku chisku class kiti atumekete oro manyira goja ko tobaira ngai contractor nera ko tanga ko chere gutagura ngahire materials chai since when fine na boyo contractor bera to ketra kan lakini taro goja karase ne port management ali te so we are guilty twagaiji ko nare to ko mokani nga tigesi ke buno murai ebinte byako kole bige biko nya ko mwashemfu tigatige Hensemo yaye omo MCA Julius Nyangana nigo aigereire na komochia abaibori abaiga ase kubaseria chibundi abo baigete eskuru eyo ritikoria igoro asogotagora ekrasi ekeiga nagoteba nigo arache kubaimokeria egetambukiro abaiga bonsi njasa malita ngoro mushimwa Nyangana ngoro wodi ya Omwagamo ari Omwagamo enare korosie birasi bire tabu akamongeri ateneine kiabwata mabati ya machokire ne kende ngendrete onya mwiko romwaro ngakiaire rina abikira abantu to endere gasie yo omo abantu amanye kurwa abande ntaba manyeti mbona nacho kotebumbara byaba uterinie gasie yo so by tomorrow county commissioner na bwa ndrete koriya na DCI babu atuna kusibwechera kabisa bato erese ngaki engo egasie ya ye kwende yaba na nchego tenena ngiba gotenene because na egasie ya endere tororo ajeningo ereningo Chingaki echecho nigo Omoske Nyangana atebire ekirasi ekeiga nigo kirasabe nandikira abaisa kwirera nonyina makweri ase abana umwe musina ro koire bintu byaye gwoti teru ngaiba chira imana mangana enkwanyore gaskendrete ekirasi kirikira gwero mwana bona as we talk na to kwana bona omwana obuguma bw'umuntu no wirani nirari mu muntu na abana no bagutie name ekirasi kya pendri again tukunta tukora aburi na webete chichuma chiri na webete chitiye merango na webete chitirisa ngai bintu bichite because kirasi kyo kereka kyarenge before na bona sikire bayire that pass ni wende kubwatu Hingo reporter gatembe kurase skuru ejiga y'oboroso ya Kiabira ejiye gutuka meya ward ya Omwagamo bunge ya North Mugirango county ya Nyamira Jeff Atigad Disemba